ในลำดับต่อจากนี้ไป พระสงฆ์สามเณรวัดโบสถ์น้ำดิบ จะได้ไหว้พระเจริญพระพุทธมนต์ เพื่อหื้อเป็นพุทธานุสติ พุทธรักษา ธรรมรักษา สังฆรักษา ในวันนี้ก็จะเอาบุญกุศล ไปหายังตนตัว เด็กหญิงเบลินดา ชเวงทรัพย์ ซึ่งเป็นหลานของคุณครูอันเป็นกัลยาณมิตรของโยมณัชชา ปิยเนตร ซึ่งเด็กหญิงเบลินดา ชเวงทรัพย์นั้นก็ได้ป่วยบ่สบายเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A ตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่ห้อง ICU ที่โรงพยาบาลที่กรุงเทพมหานคร พระสงฆ์สามเณรของวัดโบสถ์น้ำดิบก็จะได้เจริญพระพุทธมนต์ สวดโพชฌังคสูตร เพื่อที่จะหื้อเด็กหญิงเบลินดา ชเวงทรัพย์ อันเป็นเด็กน้อย อันเป็นหนูน้อย อายุเพียงบ่กี่ขวบ ที่บ่สบายด้วยความว่าเป็นไข้หวัดใหญ่ และบรรดาศรัทธาญาติโยมอันไม่สบาย ทางกายทางใจก็หื้อพุทธรักษา ธรรมรักษา สังฆรักษา ด้วยบทสวดมนต์ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป กราบ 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 ต่อไปเป็นกำยอคุณพระเจ้าแบบล้านนา Namāmi buddhaguṇaṃ sakkārantaṃ, namāmi dhammaṃ munirājadesitaṃ, namāmi saṅghaṃ munirājasāvakaṃ. Accayo no bhante accagamā bale yathā mūḷhe yathā akusale, ye mayaṃ buddha dhamma saṅgha tesu pañcaratanesu atīte vā paccuppanne vā āvi vā yadi vā kāyena vā vācāya vā manasā vā pamādaṃ vā agāravaṃ vā simhāditvā yathādhammaṃ paṭikaroma te. Upādāya accayaṃ accayato paṭiggaṇhantu āyatiṃ saṃvarissāma. Nānveva karissāma sañcicca dosaṃ asañcicca dosaṃ sabbaṃ dosaṃ khamantu no. ต่อไปจักได้เจริญพระพุทธมนต์ เพื่อหื้อเด็กหญิงเบลินดา ชเวงทรัพย์ หนูน้อยอายุเพียงบ่กี่ขวบ ที่ป่วยบ่สบายด้วยโรคไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A รักษาตัวอยู่ห้อง ICU หรือผู้ที่บ่สบายรักษาตัว ผู้ที่บ่สบายใจ พบอุปสรรคปัญหาทั้งปวง ได้ผ่านพ้นยังทุกข์โศกโรคภัย โดยบทพุทธคุณดังต่อไปนี้ Yo so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho, svākkhāto yena bhagavatā dhammo, supaṭipanno yassa bhagavato sāvakasaṅgho, tammayaṃ bhagavantaṃ sadhammaṃ sasaṅghaṃ, imehi sakkārehi yathārahaṃ āropitehi abhipūjayāma. Sādhu no bhante bhagavā suci buddhopi pacchimājanatānukampamānasā ime sakkāre duggatapaṇṇākārabhūte paṭiggaṇhātu amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. ต่อไปอาราธนาท่านอาจารย์พระศิลป์ได้อาราธนาขึ้นสักเค เจิญเทวบุตรเทวดาอินทร์ตาพรหม ตามแบบเบาโบราณเป็นลำดับไป Pharitvāna mettaṃ samettā bhadantā, avikkhittacittā parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. ต่อไปเป็นการเจริญพระพุทธมนต์โพชฌังคสูตรแบบล้านนา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Yo cakkhumā mohamalāpakaṭṭho, sāmaṃ va buddho sugato vimutto, mārassa pāsā vinimoc Pāpesi khemaṃ janataṃ vineyyaṃ. Buddhaṃ varantaṃ sirasā namāmi, lokassa vināyakañca. Tantejasā te jayasiddhi hotu, sabbantarāyā ca vināsamentu. Dhammo dhajo yo satthu dassesi lokassa visuddhimaggaṃ, niyyāniko dhammadharassa sādhārī sātāvaho suciṇṇo. Dhammaṃ varantaṃ sirasā namāmi, mohappadālaṃ upasantadāhaṃ. Tantejasā te jayasiddhi sabbantarāyā ca vināsamentu. Saddhammasenā sugatānugo yo, lokassa pāpūpakilesato sayaṃ, santiniyojako ca svākkhātadhammaṃ, viditaṃ karoti saṅghaṃ varantaṃ buddhānubuddhaṃ samasīladiṭṭhiṃ. Tantejasā te jayasiddhi hotu, sabbantarāyā ca vināsamentu. Sambuddhaṃ Pattidānagāthake pañcasatasahassāni namāmi. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena sabbe upa namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe navuttarasate aṭṭhacattāḷīsa vīsatisatasahassanī namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārā hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Namo arahanto sammā mahesino. Namo uttamadhammassa svākkhātasseva tenidha. Namo mahāsaṅghassāpi visuddhasī. Namo omātyāraddhassa ratanattayassa sādhukaṃ. Namo omakātītassa tassa vatthuttayassapi. Namokāra vigacchantu upaddavā. Namokārānubhāvena suvatthi hotu sabbadā. Namokārassa tejena vidhimhi homi te. Ye sattā sattacittā tisaraṇasaraṇā ettha lokantare vā bhummā bhummā ca devā guṇagahagananābyāvaṭā kālaṃ ete āyantu devā varakanakamaye merurāje vasanto santo santo sahetuṃ munivarā sotumaggaṃ samaggaṃ sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmuno yaṃ amhehi kataṃ puññaṃ sabba sabbasampattisādhakaṃ sabbetaṃ anumoditvā samaggā sāsane ratā pamādarahitā hontu ārakkhantu sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā. Sāsanampi ca lokañca ye devā rakkhantu sabbadā saddhiṃ hontu sukhī attano anekā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadarogato vā asaddhammato vā to vā asappurisato vā caṇḍahatthi-assa-miga-goṇa-kukkura-ahi-vicchika-maṇisappadīpi-acchataracchasūkara yakkharakkhasādīhi nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. Paṇidhānato katassa dasa pāramiyo dasa upapāramiyo dasa paramatthapāramiyo pañca mahāpariccāge tisso cariyā pacchimabbhave jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇaṃ paṭivedhaṃ nava lokuttara sabbepime buddhaguṇe āvajjitvā vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca vesāliyaṃ pure sadduppikkhasambuddhaṃ tividhaṃ bhayaṃ khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya ajjhabhāsi: Bahū devā manussā ca maṅgalaṃ tayuṃ ākaṅkhamānā sotthānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca pūjā ca pūjanīyānaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā attasammāpaṇidhi ca etammaṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito subhāsitā ca yā vācā etammaṅgalamuttamaṃ. Mātāpitu upaṭṭhānaṃ puttadārassa anākulā ca kammantā etammaṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho anavajjāni kammāni. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo appamādo ca dhammesu etammaṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī kālena dhammassavanaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ kālena dhammasākacchā etammaṅgalamuttamaṃ. Tapo ariyasaccāna dassanaṃ nibbānasacchikiriyā ca etammaṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati asokaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā sabbattha sotthiṃ gacchanti tantesaṃ maṅgalamuttamanti. Maṅgalasuttaṃ. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe sabbe bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi tā bhūtā sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya divā ca ratto ca haranti ye. Tasmā hi ne rakkhatha appamattā yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ yadajjhagā sakyamunī dhammena samatthi kiñci idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ samādhimāho samādhinā tena samo na vijjati idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā cattāri etāni yugāni honti te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā etesu dinnāni mahapphalāni idampi saṅghe ratanaṃ suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena nikkāmino gotamasāsanamhi te pattipattā amataṃ vigayha laddhā mudhā bhuñjamānā idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhaviṃ sito siyā catubbhi vātebhi tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi yo ariyasaccāni avecca passati idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti gambhīrapaññena sudesitāni kiñcāpi te honti bhusappamattā na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti idampi saṅghe etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanasampadāya tayassu dhammā jahitā bhavanti sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci catūhapāyehi ca vippamutto cha cābhiṭhānāni abhabbo kātuṃ idampi saṅghe etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ kāyena vācāyuda cetasā vā abhabbo so tassa paṭicchadāya. Tiṭṭhapadassa vuttā idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge gimhānamāse paṭhamasmiṃ pamaṃ dhammavaraṃ adesayi nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena hotu varo varaññū varado varāharo anuttaro dhammavaraṃ adesayi idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ virattacittāyatike bhavasmiṃ te khīṇabījā avirūḷhichandā nibbanti dhīrā idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe devamanussapūjitaṃ buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā Likkhitatthagathaṃ devamanussapūjitaṃ dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe devamanussapūjitaṃ saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Ratanasuttaṃ. Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhiṃsanaṃ yamhi devānuyuñjanto rattindivamatandito sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddaṃ yena viññū pare upavadeyyuṃ sukhino vā khemino hontu sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā dīghā vā ye mahantā vā majjhimā rassakā aṇukathūlā diṭṭhā vā ye ca adiṭṭhā ye ca dūre vasanti avidūre bhūtā vā sambhavesī vā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci naṃ kiñci byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa mattā. Yathā niyaṃ buddhaṃ āyusā ekaputtamanurakkhe evampi sabbabhūtesu mānaṃ aparimāṇaṃ mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ. Nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma nena sampanno kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Suttaṃ. Atthi loke sīlaguṇo saccaṃ soceyyanuddayā tena saccena kāhāmi saccakiriyamanuttaraṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine bhavasya saccakiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apattanā santi pādā avacanā mātā pitā ca nikkhantā kamā saha sacce kate mayhaṃ mahāpajjalito sikhī vajjesi 16 karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī saccena me esā me saccapāramīti. Sabbāsīvisajātīnaṃ dīpamatthagataṃ viya yaṃ nāseti visaṃ ghoraṃ sesañcāpi anakkhettaṃ sabbattha sabbadā sabbapāṇinaṃ sabbasopi nivāreti parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Virūpakkhehi me mettaṃ mettaṃ erāpathehi me chabyāputtehi me mettaṃ mettaṃ kaṇhāgotamakehi ca mettaṃ mettaṃ dipādakehi me catuppadehi me mettaṃ mettaṃ bahuppadehi me. Mā maṃ apādako hiṃsi mā maṃ hiṃsi dipādako mā maṃ mā maṃ hiṃsi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā sabbe bhadrāni passantu mā kiñci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho dhammo appamāṇo saṅgho pamāṇavantāni sirīsapāni ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me paṭikkamantu bhūtāni sohaṃ namo bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānanti. Khandhaparittaṃ. Udetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā tiyā imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ tayajja guttā viharemu rattiṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayīti. Moraparittaṃ. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nappijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā tena saccena Suvatthi hotu sotthī gabbhassa. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā viriyaṃ pīti ca tathāpare samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā saṃvattanti abhiññāya nibbānāya. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito bhaṇāma petvāna sādaraṃ sammoditvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā khantakilesā va pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Puññalābhaṃ mahātejaṃ vaṇṇaketuṃ mahāyasaṃ sabbasattahitanca taṃ taṃ suṇantu asesato. Ettāvatā ca pahitaṃ jātaṃ bhaṇāma he. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho aggaṭṭhabudhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi maṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. So atthaladdho sukhito viruḷho arogo sukhito hohi saha sabbehi ñātibhi. Sā atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane arogā sabbehi ñātibhi. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe tu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe bhayā. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā nassantupaddavā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, jayamaṅgalaṃ. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ buddhasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ vividhaṃ puthu, ratanaṃ dhammasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, samaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Siridhitimatitejojayasiddhimahiddhimahāguṇāparimitapuññādhikārassa antarāyanivāraṇasamatthassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa dvattiṃsamahāpurisalakkhaṇānubhāvena asītyānubyañjanānubhāvena aṭṭhuttarasatamaṅgalānubhāvena chabbaṇṇaraṃsiyānubhāvena ketumālā dasapāramitānubhāvena dasaupapāramitānubhāvena dasaparamatthapāramitānubhāvena sīlasamādhipaññā buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena tejānubhāvena iddhānubhāvena balānubhāvena ñeyyadhammā caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena navalokuttaradhammānubhāvena aṭṭhaṅgikamaggānubhāvena aṭṭhasamāpattiyā Chaḷabhiññānubhāvena catusaccañāṇānubhāvena dasabalañāṇānubhāvena sabbaññutañāṇā mettākaruṇāmuditāupekkhānubhāvena sabbaparittānubhāvena ratanattayasaraṇānubhāvena tuyhaṃ sabbarogā upaddavadukkhadomanassupāyāsā vinassantu, sabbaantarāyāpi vinassantu, sabbasaṅkappā tuyhaṃ samijjhantu, satavassajīvena samaṅgiko hotu sabbadā. Ākāsapabbatavanabhūmigaṅgāmahāsamuddā ārakkhakā devatā sadā tumhe rakkhantu. Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā parittassānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. Yakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā parittassānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggaha parittassānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. Buddho maṅgalasambhūto sambuddho dhammo buddhamaṅgalamāgamma sabbadukkhā pamuñcare. Dhammo maṅgalasambhūto gambhīro aṇuṃ dhammamaṅgalamāgamma sabbabhayā pamuñcare. Saṅgho maṅgalasambhūto dakkhiṇeyyo saṅghamaṅgalamāgamma sabbarogā pamuñcare. Sukho buddhānaṃ uppādo sukhā saddhammadesanaṃ saṅghassa sāmaggī samaggānaṃ tapo sukho. Khattiyo seṭṭho janetasmiṃ ye gottapaṭisārino sampanno so seṭṭho devamānuse. Divā tapati ādicco rattimābhāti candimā sannaddho khattiyo tapati brāhmaṇo atha sabbamahorattaṃ buddho tapati tejasā. Ārogyamābharamā lābhā santuṭṭhī dhanaṃ vissāsaparamā ñāti nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. ต่อไปจะเป็นบทสวดมหาจักรพรรดิ ให้ร้ายกลายเป็นดี ให้สุขภาพที่อ่อนแอของเด็กหญิงเบลินดา ชเวงทรัพย์ หรือผู้ที่กำลังป่วยบ่สบายอยู่ คือได้แข็งแรงสมบูรณ์โดยบทพระมหาจักรพรรดินี้ Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso, buddha dhamma saṅgha pūjemi. ต่อด้วยพระคาถาเงินล้าน แห่งพระเดชพระคุณหลวงพ่อฤาษีลิงดำ Sampacicchāmi nāsaṃsimo brahmā ca devā sabbe yakkhā palāyanti. Brahmā ca mahādevā lābhā bhavantu me. Mahāpuñño mahālābho bhavantu me. Mite bāhu hati buddha ma a u namo buddhāya. Viradayo viragonāyaṃ virahiṃsā sī viradāsā viraitthiyo buddhassa mānī buddhassa พา ฮา ฮา ฤๅ ฤๅ ขอให้ทุกท่านได้พาทนา ปรารถนาเอาตามใจเต๊อะ Vesātha kukkusātha vedhāyasātha dasāyadāsā sādhi kukkuṭisāsā kuttha kubbho bho kuttako kukkukatthe kukkukattaṃ idhe bhayaṃ kukkumemalesaṃ ikākapu. Simbali ca mahāthero simbali ca mahātheraṃ lābhā lābhaṃ lābhā lābhaṃ lābhā lābhaṃ nirantaro lābhasukho na cālīti. Na cālīti. Cimbali ca mahāthero suvaṇṇamāmā bhojanamāmā vatthuvaṭṭhamāmā balabalaṃ māmā bhogamāmā mahālābho māmā sabbe janā bahujanā bhavantu me. ต่อไปให้ท่านทั้งหลายได้ตั้งใจกรวดน้ำอธิษฐานโดยพร้อมเพรียงกัน Idaṃ dānakammaṃ nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. Idaṃ sīlakammaṃ nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. Idaṃ bhāvanākammaṃ nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. Niccaṃ vata nibbānaṃ sukhaṃ nibbānaṃ saraṃ vata nibbānaṃ nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. Yaṅkiñci kusalakammaṃ kattabbaṃ puññaṃ no anumodantu suṇantu bhonto ye devā asmiṃ ṭhitā dīghāyukā sadā hontu sabbe sattā dānaṃ pariharantu. Mātā pitaro sukhitā hontu dukkhā sabbe ñātakā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe aññā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe yakkhā sabbe petā ca sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe nakkhattā sukhitā dukkhā pamuccantu. Sabbe devā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Ācariyupajjhāyā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbasampattiyo samijjhantu vo. กุศลมีที่ไหน ต่อไปเป็นกำสุมาวันตาหลวง สุมาพระบรม พระบาท พระธาตุเจ้าเจดีย์ องค์พระพุทธรูป องค์เก่าองค์ใหม่ องค์ใหญ่องค์น้อย อันประดิษ ดิษฐ์ ประดิษฐาน ณ วัดโบสถ์แห่งนี้ Vandāmi buddhaṃ sabbaṃ meva dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi dhammaṃ va dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi saṅghaṃ sabbaṃ meva dosaṃ khamatha me. Vandāmi garuupajjhāyācariye sabbaṃ meva dosaṃ khamatha me. Vandāmi kammaṭṭhānaṃ sabbaṃ meva dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi ārāme maṃ sabbaṃ meva dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi cetiyaṃ patiṭṭhitā sarīradhātuyo mahābodhiṃ sakalaṃ buddharūpaṃ sadā brahmaloke jambudīpe laṅkādīpe sarīradhātuyo kesadhātuyo arahaṃ cetiyaṃ gandhakuṭiṃ caturāsītisahasse dhammakkhandhe sabbe tiyaṃ ca ahaṃ vandāmi sabbaso. ต่อไปวันตาน้อย ลูกเมืองครูบาเจ้าศรีวิชัย Vandāmi bhante, sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ tabbaṃ, sādhu sādhu anumodāmi. ด้วยพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ ในบทโพชฌังคปริตร โพชฌังคสูตรในวันนี้ ขอให้เด็กหญิงเบลินดา ชเวงทรัพย์ และญาติโยมผู้ป่วยไข้ไม่สบายกายทั้งหลาย จงหายจากอาการป่วยไข้ไม่สบาย ให้มีสุขภาพที่แข็งแรง เจริญไปด้วยจตุรพิธพรชัย ทั้งสี่ประการ อันมีอายุ วรรณะ สุขะ พละ ทุกทิวาราตรีกาลเหมือนกันทุกท่านทุกคน ขอเจริญพร